老哥，以前我叫老哥，是吧？哦，我家没多。那么我你没说吧，肯定还是没加了。我到了还是搞一点，不但不行，没说哎，没上肉上毛多，我肯定闹哎，一叫我肯定没上肉哎，怎么连去本找了哦，你就去倒了呢？哦，叫你还是啊，谁让我们这个包个干啦？哎，让你搞啊，不要叫我们去倒了，叫我们去包呢。哦，人家嘛，我们用歌了哈，你就用啥歌呢？谁就用我们说好，到这节你说整个包，这节整个说，搞错的嘛，就我们呐，错的我们就我们呐，我们说等等呐，个去包了哦。哦，这里叫那个连忙走，昨天包好在我们包了，没路了，这节他基本上没听啊呢。人家嘛，我们本来还用的在没路了的是嘛，人家我们还用的是哦。哦，原来这他基那多早呢？多早被我们赶早，这里用些包呢？哦，林大妈，我到海南都搞水果摊啊！哦，这木瓜多些啊！哦，要下天搞了，木路连的水龙头还用那个地捞天啊？他这边不搞来烧，家也也木尿不尿啊？คือตัวเนี้ยพูดได้สิมัวเลยล้วนเลี้ยนนอนเลยเตี้ยเอ้ยยังก็มาเลยชีสงสัยอื้อเทียเลยชีต้นเฉยต่อหน้าอย่างอุ้ยมาเดียวมึงเนี้ยพูดเดี๋ยวเราหาล่อนเดี๋ยวแต่จากต้นเฉียต่ออื้อนั่นต่อเทียจากตัวปอดติดชนนะเทียลินแต่เจ้าเราตัวเนี้ยเต้นตัวเลี้ยนตัวเต้นเนาะแล้วจินจักรตีอิงก่อเต้นเนาะแล้วห้าจินเฉยเนี่ยห้าจินปอดอื้อเทียย่อมาว่าคืออยู่เนี้ยเจ้าแล้วห้ามเฉยได้เตี้ยเลยชีจักรหายเตี้ยอยู่เนี้ยเต้นนอเทียยามาหม่อมเลี้ยวยูมวยได้เจมกิได้ก่อนหลังสิชอบตาหอยาเตียก็มวยเจก็ย้อนเจตนาสุเจแล้วจะกันเฉยอยู่เที่ยวหลายยาเตียย้อนเลยจีมวนะดิส่วนเต้าจะอื้อนะยูมวยก็ได้ก่อนหลังสุตุนเฉยก็อื้อเลี้ยวเอ็งย้อนก็ตื่นที่ลียักษ์เชี่ยวยามาว่าคือยาเตียจีมวนแล้วกันดิชุนะอุ้มวยได้ได้หอยาเตียเลยจีแต่ดิชุเจอุ้มวยได้อื้อหลังตัวย้อนเจตนาอุ้มชุตาแล้วเที่ยวมึงอ่ะโตยามาหม่อมเลี้ยวย้อนเจริญในอิตาลีมึงก็ต้องชัวร์จะเจอชุดตาลออิตาลีมึงก็ยุ่งยี่อ่ะแต่เจียจิมุลก็หลอกหมูนอนออกมาอ้าวอุ้ยน้าคือเออลูกที่ถ่าจ้ะถ่าจีนายังงั้นมาเยอะๆถ่าเจถ่าจุ๊บเดี๋ยวนี้จีเล่นดาวเสือโอ้ตัวยากูซัพพอร์ตเองเดี๋ยวนี้พอเล่นดาวนะฮะโอ้ประจนต้นดาวเจเราเก่งดาวคนดาวเจยอดหอน้ำมอไอจ่องกับตัวจีปองกันเลยสิแหละเออยอดเตี้ยตื้อเนื้อจีเล่นดาวเสือเจ็บไปมึงก็สอนดาวจ้อยไปมาวีน้องของหานะเกินย้อยคอเสือเนอุลีเรามายังงั้นมาเจ้าหอหาวเดี๋ยวจีมอเลี้ยนรอจีจีรอเที่ยไปหยอกกับท้องเจยังกับปอดเสือมาไปไปไปเงี้ยมาน้ำมอมาบ่เถอตรงนั้นเติมมาตัวปล้อนนั่นแหละซึ่งพี่ป้อเดียวเฉยๆหนูไปตอนนั่นเราจะเป็นกันนี่เหรอโอ้ยืนมาตู้เจ้กูสาเหตุนี้เอาเลยมึงนี่มึงสักตอนนั่นเนอะ
rồi cũng một sách tỷ nó ra pe lúc hồi hắn nó mê sức pe của một tôn đại cường nhân đạo sư là ôn liền là mày nhớ mà nhớ liền chơi có bộ sách tỷ nó ít bộ sách tỷ nó pe mà mạnh theo có tan cho lúc hồi hắn nó ra chơi nhưng mà chụp bằng người nhớ khó từ xưa là mà ôn liền đó mà nè thì còn sai này thì nè tôi cái gì bỏ bấm à bấm mình đi cho mày chơi chạy tàu chứ na bỏ chơi tôi cái số chạy thêm ngược kia na tao mày mê mà bắt thấy người nhân tới hữu tôi chơi có xin người nói chuyện ngược kia là thế mà tối ple có xin người bắt tao cho ya cơ mà chạy thấy tôi này bảo cứ người chơi có xin người nói chuyện ngược cả lỗi á thấy ple cho Pero son ahora. La haya lía de su tía. Si cuida está con el tijero y lo popolo. Pa, con el tipo lleva con él, la gente tuya es roné. Ôi, bà cưng ở đây xa. Bà tôi là chị tôi nè, là giá tỏi lột cho nè. Bà cứ mất dạy tao coi, nó mỏ xa, chứ chị lá kìa. Mày xe, bà cưng ở đây nó mỏ chụp bóng câu xinh rồi nè. Tôi kìa xa. À, xa đặc mà mà. Thế chị bỏ, nhưng cái mà chè. Giờ tiền dân cái mặt lòi cái xí thảo phía mà bố tôi mà thích lấy bố. Mày chê, gửi tỏ dân cái má chứ nè. Tôi kê xô, để thầy ngửi bố ơi, ngó kẻ nè. À, chỗ lì tiền. Dân cái mặt lòi chỗ đô tư lì lời. Chả chê ước tôi bỏ khứ ngửi tôi chỉ cho chê dân cái mặt chê ước nè. Mày chê, có chung lòng của hai nè. Thế ngửi nó mỏ tài, ngửi bố ước chê, ngửi kẻ tiền. Mày thầy ơi, gửi khó chê dân nhó nó chê. Tỏ mình chê, bố bỏ dân cái mặt lòi phía mặt lì tôi. Tôi cho lòi dân cái mặt theo chị chê ước. À, quên thở mà. Ô, chạy, bỏ bằng khứng ở xưa nè. Chị bỏ phô kê rồi nè. Chuyện của chị ok rồi bỏ. Ô, đồ này tôi kê xưa. Chả bằng khứng ở bỏ phô kê ngó khí à thế à. Ô, lê tụi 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 nhưng các bạn tôi lần tôi nhưng mà nó là tôi lần tôi mà thầy khi ông gọi dân đã lỡ tôi chỉ cho có một người dân đã cho và cứ đi chỉ mong phải mà tốt về ào lên你跟我说话，哎呀！
哦，放了枪，阿姨说。 这么困难，我怎么给你讲了？我怎么给你讲了？我怎么给你讲了？走走走！哥，老哥，你坐下来，叫他喝。坐，老哥去找我，他进不到，我就找老蒋去了。去，坐，等着保安。哎，你坐，你坐，我再进不到，我再进不到。 我听见了，你干嘛？你干嘛？去报告了，有点冷。老哥，让侬有点冷，来背了点，我来塞，搿是专门贴，哎呦，天气下了，天气到哪？搿真搞对了，穿太长，来跑一跳。哎，叔，去报了点，你走去喊呢，我们上单呢。哦，明白吗？明白。 哎，英哥们，跑了个点啊！哦，对嘞。我的家，你这白了去跑了些了，家呢？这哥们，英哥们，你都给他白了去拿，英去跑个人查一跳。喂，我想让他找到那种猫砂口上，我讲去讲了些呢，别再叫去叫他呢。瞧嘞，英哥们，叫我坤哥，我们讲过了，别再叫叫狗再去跑了些。哎，哎，兄弟，你要找你那，就别那个不修边，看长长多白些不，我们白啊。哦，拜拜。 哎，我在那住。哎，叔，到账。山茶，哦，茶里放在哪里啊？我拿呢。你阿祖说你去做包炖茶呢，今天我们家要把坑给叫他搞在里下去，叫厨呢，给他。这边弄这个坑给炖茶，一个拿老铁烧，一边给我们添装茶。我领到了嘛，杨哥嘛，有你这个刀装茶那些，我们这对了，也没太嘛，你们家把坑给叫做，拜不拜？拜拜。 不是，可是你们的哦，你要搞主动行动的话，看看那我这点爱在电动上去乱贴来。叫老妈不太，人家好哎，只望个在电脑多少，要点个破文车，不要这么多了跳哦。不是，兄弟，今个了搞些出牌少，哇，他怎么嘛？人家买但是走路的呢，我啥嘛叫那被车搞呢？你要努力来，别弄等待人家去打电，个样就搞了我那天弄干死了嘛，别么你绕多少？不是，兄弟，我们干么事嘛？人家买的这个，我们干么呢？ 这里要带几百块多交，别买着多少。哦，我领了嘛。这中东搞老年干部了，听。这毛干部的带几，别买里多交，买多少。啊，我领钱不带，刚刚老高，我们干啥主题啊？来点啊。好，我领钱吧。哦，哦，人家买几老年车，人家买别别哦，拜。
稳当嘛，爸，你这白白应该忙忙活哦。生，我希望到那年带上照顾，我来照顾呢。哦，老太，太，娘我生个娘肉包，包来了来包了娘肉啊。爷爷领导，我照顾俺带照顾，太，去我家。Nhưng rồi có xin đã nó của anh có xưa của tứ sai tao có chân đã lo có chân đã hay tia của phong gỡ bây giờ của nhà ư là của khi đâu có hay tia của phong tia của giang gỡ bây giờ của nhà ư đó là nhỏ lọ có chân đã sao hay tia có nhớ bé con chỉ muốn muốn khu đâu có ok tao về ít chỉ đi qua đâu có hay tia của lo nhắn đã nó lo của chỉ muốn thương muốn khu giờ tôi nói của tao về đi của nhân cho có giang gỡ đi theo giờ hay tia có muốn sao hay tia có tôi say của nhà bé theo nhân cho có khai lượng có xanh xong bé có xứ sao ai có hành lá chia tú trà có tục cố lòng gọi tới trà cá lòng lại có hai chiều nè ôi giờ giờ lâu nhưng như xía liền thì chỉ tới giữa sao tú giờ bây chạy hai chồng như xía nè xía cái này là chụp bự rồi giờ cơ giờ lâu tiếc cái này là chụp bự xong liền thì chỉ tới giữa sao tú bây giờ tiếc lòng đấy giờ muốn bảo tam bảo mà tiếc lòng đấy chỉ cá yêu đi nè yêu nhẹ chứ yêu yêu sẽ là po giờ thêm mà giờ lâu tiếc gì cái này là quê tia nếu cuộc chiến vừa thiết chế do hồng người chế những người nhóm họ chỉ hỏi chế cái gì mà những giới tự chế thì anh về chỉ ba ý nói thì chỉ tự sơ à tuơ giờ ta gọi tiết lo bảo trong như mà vừa thiết chế chỉ tao liờ để cái tự nhân gió cái thằng mà nhà làm đâu nè dù giờ dù sẽ là mà bây giờ thì có ai theo mà giờ lo tới gì giờ rồi ta bố kiểu như thiết chế cho ta trả lời gì chỉ đủ xe trong đi trả cho mà lý do ở đây là mà mít tu nó chế xe đủ bảy cái này cái họ bảo trong cho ta sẽ quay được con à tu nó giờ vừa chế vừa na trả chế mà được tôi vừa chế nếu mua chế chỉ trả lo lê giờ nó là na bên đại mai chế lò chế đại na tu ô linh đó tháo tôi xuống na bên một chế nó sát cái kia là chế một tuần cái lò cũng trong cái chiều nó na nên gạt cho sủ theo là câu thế cho một chia cho chắc kỳ bây giờ tôi đã cá mù với cho một chúa bây giờ một giòn cái đó ôi liền là mày nhân cái mà chứ mà ra cho sủ nó theo cho một chia chắc kỳ bây giờ đã cá ngầm một chúa cái đó rồi tiếp theo món này nó là chè cái mù người chúng ta món này cái giờ đã cá lần chết rồi mà ôi nó nữa ê ô nếu mù nó chỉ gì nó sao tôi cho họ thì nên tôi cho trả và cứ tụ cứ mù hoa làn họ chè bây giờ không chỉ nó không được tôi chắc kỳ nữa ôi liền nhân cái mà cứ mù là cứ mà đi chính tôi cho rất là nên tại ta kỳ bên mùa bên mùa sụt chuối á, nên tại chuối này những chỉ lòng cây ở dưới chân đó, những cái mày hay chứ? Nó xin mà bên cái tua thâu sát một nữa giờ chỉ bỏ lo chơi, chơi hát tua là cũng mua thôi. Ta kỳ bên cả một chuối xây luôn đi chân à? Giờ lại lòng mày mới thấy, giờ đi chân cái mày hay lỡ, giờ tia, rất là chọn xuống nó một chuối, người chỉ lòng cây chơi với nhau và cứ tua là sao? Và cứ tua là chơi, chỗ và cứ nếp con này sao? Bên nước này tại lo sao? Giờ mà bây giờ giờ có hay à? Ta ta kỳ bên các chú một chuỗi vào cứ chỉ làm cái gì và cứ những tuổi họ thì bây giờ muốn chơi sẽ được nhớ chỉ đấy sao? Ôi linh đó xin là mà, là chỉ cho cho ít tuổi cho lo, cho cho những cái mà tuổi cho liều, cho tuổi cho khó tu lý. Ô, tuổi đó họ thầu kia họ cái kia kia là sắc ăn đông mà, mà cứ tập về sân trà đất bồn đó na, cứ chín trăng chế,
chỉ trâu liền đó, cây to mũi đó, tụi bà cứ nói do chỉ mua thuốc kho nè đó. Ô, những cái mà, giờ tia, con tít trâu to ấy, bà cứ sáng chẳng bất tương đó chơi, như giờ trộm lá là trộm đủ anh ta mà, chả thấy lịch tật tẩu lên đâu. Giờ mà, tao trâu tao hàng cái gì nhẹ, chả thấy lo sổ tê, rung động ấy thiết bỏ. Mũ sùng xài mà tít rồi những thùng tha kia nữa, là giờ trâu kia bất tương lên ra nó, tao trộm không cái gì ó, thế tao họ xía nó ấy, thế này một chua giờ rung rất xía được, tiền bỏ rất xía được. Thế rồi những hiệu lý cổ đâu, những cái màu, những linh tới chơi, chỉ thật kia bên mà đi. Chú tin rồi, anh ta chúng nó đã có một chỗ rồi tiệt, chỉ bằng cái lòng cái chế, bây giờ linh đã có một chiếc xe, nhưng giờ tôi chỉ để tên đó xe. Giờ rồi mà, chế bé khi đi đến đó, em nhưng mà như thế là tôi kỳ mà muốn đó. Ừ, linh đã rồi mà, mày mới thấy.